lagi mau pelepasan induk babon. Ada penurunan ikan induknya. Pelepasan induk babon. Bos gue, ayo dong mainkan. Yang saya ajarin ketek. Mantap. Itu Pir. Nih. Ini yang harus kita mainkan sini. Pelepasan babon induk. Gede-gede bos induknya. Gede banget babonnya, gede banget bos. Mantap, mantap bos Mahesa. Sudah strike pertama. Ya, penarikan babon. Ya. Ayo. Iya, dimaafin. Moce. Bang maksa anak. Mocel. Bos, narik babon bos. Iya, angkat pertama bos, penarikan babon. Ini bos Mahesa. Iya, mantap. Karena langsung kantongin. Lempar lagi. Iya, langsung lagi. Mantap. Ya, ngapain kepala aja. Karena Allah. Iya, mantap. Full strike. Iya. Kalau belum ada yang lama loh.
Iya, mantap. Ini mantap, Bos. Seru banget, Bos nih. Semua pada strike. Iya, mantap. Pemancingan Telaga Asri, Asem Gede, Cipadung, Riau, Ciledug. Mocelnya juga gede ting juga na aja ngalaukna leutiknya. Oh. Seru pokoknya. Iya, mantap. Mantap, Bos. Strike terus. Iya, mantap. Narik terus. Wish. Double, Bos. Mantap. Double strike. Ini mana yang ngempanin? Mantap. Iya, jadi karungin. Jadi karungin, Bos. Iya, mantap, weh. Jackpot main nggak katanya? Narik terus. Untuk hari ini jackpot tidak berlaku. Berlakunya di tiket 165 dan tiket 200. Wow, mantap. Ini 120 120 Nah, super double ditimbang dua-duanya Bang Dani. Super double. Umpan racikan. Siatu, wih, Mantap. mantap. Sibuk ya, Sibuk, Bos. sibuk ya, full strike ya. Iya, mantap. Hah? Strike, yang penting strike.
Iya. Pemain gagal tuh.